rahulikult hinga. Ma lähen rahulikumaks. Ma selle töine pabistan vähem. Kuidagi nagu palju kergem ja palju lihtsam olla. Et ei ole enam nii närvis või stressis. Õppimisvõime on natukene suurenenud. Oli selline stressivabam tunne. Ma tundsin enda juures midagi muutuvat ning see oli väga meeldiv. Ma tundsin, kuidas mingid teatud protsessid mu käes toimuvad võib-olla natuke teistmoodi kui muidu. Et see oli selline huvitav tähelepanek, mis ma tegin. See on kindlasti vaheldus koolipäeva. On tunne selline natuke värskem ja ei pea ei ole nii paksega midagi sellist. Vaikuse minutid aitavad õpilastel väga hästi keskenduda ning aitavad neil tunnis tunda ennast rohkem rahulikumana ja et vähem ärevana. Keskendumine on inimese elus igal elu etapil oluline, et ta saaks endaga hakkama, et ta oskaks teha valikuid, et ta suudaks fokusseerida oma tegevusi. Vaikuse minutid on selline hea üleminek, mis aitab siis keskenduda ühelt tegevuselt teisele. Eneseoskuste arendamine on üks pedagoogika ja õpetaja töö üks põhipunkte. Tänu vaikuse minutitele ma arvan, et me oleme seda rohkem hakanud ka kõva ajaga välja ütlema. Leia siis vaikse kehaasend. Lõdvesta õlad, kael ja pea. Sule silmad, kui see sulle sobib. Vaikuse minutite harjutusi teen ma õpilastega pigem tunni alguses, kui nad tulevad klassi ja ma näen, et nad nagu vajaksid rahunemist ja keskendumist. No mõnikord olen teinud ka tunni keskel, kui ma näen, et asi kipp käest ära minema ja meil on ikkagi vaja lõpuni vastu pidada. Ja muidugi mõnikord ka siis, kohe lausa teadlikult olen planeerinud, et nüüd on meil raskem asi ees ja ma tean, et neile on see kasulik rahuneda ja keskenduda. Vaikuse minutid aitavad õpilastel väga hästi keskenduda ning aitavad neil tunnis tunda ennast rohkem rahulikumana ja et vähem ärevana. Just see rahu ja mida nad toovad ja tal nendel on ka palju parem keskenduda, asju meelde tuletada ja probleemile ja olukorrale läheneda targemini ja paremini. Minu eesmärk ja ma oleksin tegelikult rahul selle tööga selles valdkonnas, siis kui nad õpiksid ise ennast reguleerima ja ka kodus õppimise käigus või ükskõik mis stressirohkes olukorras, näiteks kodus võib ka ju igasuguseid olukordi olla, kus mingisugused hääled või situatsioonid, mis häirivad väga last ka kodus, ei lase keskenduda, ei lase rahus olla, et nad siis selle meelde tuletaksid, mida nad võiksid enda jaoks teha, et rahuneda. Vot see oleks minu eesmärk. Ning jälgi seal õhu liikumist sisse ja välja. Ma usun, et kui õpilased kasutavad neid vaikuse minutid tundides, siis nad saavad neid hiljem ka oma isiklikus elus kasutada. Et näiteks enne eksamit võib seda kasutada vabalt, et saab rahulikult ennast kuidagi maha laadida neid muresid ja pinged. Ja ma olen kuulnud need õpetajad, kes kasutavad neid vaikuse minutite metoodikat tunnis, et nad on väga rahul sellega. Ja ma soovitan nagu õpetajatel kasutada vaikuse minuteid tihemini selleks, nagu, et õpilastel tuleksid paremad tulemused õppimises, sellepärast, et see on väga aitab. Aitab õpilast kohutavalt palju tänapäevas sellises kiires ja väga täispakitud maailmas. See minutiline rahu, see aitab enne töösid, enne tõsist õppimist, enne kõike iseenesest. Ma ütlesin, et väga lahe ettevõtmine ja soovitan tulevatele põlvedele ka.